Leyhalar konkursı avgustnıñ 23-ne qadar devam etti. Eki ay vaqtında yarışqa 10 mimardan 12 dane leyha yollanıldı. Bu künden sentâbrniñ birisine qadar proyektlerniñ cemaat tarafından muzakere etilüvi közde tutula edi. Lâkin bazı sebeplerden teşkilâtçılar bunı yapmağa yetiştirmediler. Keçenleri Qırımtatar muzıkalı-drama teatrinde bu leyhalar birinci sefer olaraq kösterildi. Bizim bu şartlarımıza köre epsleriniñ kodları bar. Burada avtorların, mimarların isimleri kösterilmemiş. Biz alla burada o qadar da onı gizli de yapmaq mümkün degil, amma işte böyle bir bazı printsipler bar da ve kimler olğanını bilmeseler, belki tikaran bile kendi fikirlerini bile çoq düşünip çıqarırlar diye, bu sebepten biz bu kodlarnı bile kösterdik. Burada Franko adına kitaphane bar ve bu kitaphanede büyük bir salon bar. Bu salonda sergiler çoq yahşı yapıla orada ve olarnıñ fursatları da bar. Ve bir-eki kün içinde bu yarışnı orada azırlamağa kerektir. Nezaret şuranıñ azası Aziz Abdullayev konkursnı eki basamaqlı olaraq keçirmege teklif etti. Bu teklifniñ baqılacağı bildirildi. Er alda, yaqın vaqıtta Büyük Cuma caminiñ eskiz leyhaları keñ cemaatçılığınıñ diqqatına taqdim etilecektir. Dilâver Seydametov, Lenur Memetov, haberler.